Лаҵарамза 12 рзы акультура-усутә платформа «Гәыма» аҟны асахьаҭыхҩы қәыԥш Арсоу Берзениа раԥхьатәи хаҭалатә ицәыргақәҵа аатит. Иара аҳәынҭ-спорт еилакы имҩаԥнаго арт-резиденциа «Гәыма» апроект иахәҭакуп. Ҳәарада, изакәызаалакгьы усумҭа сзааигәоуп, аха аҵыхәтәантәи усумҭақәа еиҳа исзааигәазар ауеит. Аиҿкаара, ҳәарада, аплощадка «Гәыма», аплатформа, нас аҿари аспорти реидгыла ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵеит, иҭабуп ҳәагьы расҳәоит. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп 75 усумҭа, урҭ рыбжьара иҟоуп иара убас аскульптурагь. Апроект хҭыс иамоуп аԥсуа аҿар рзыҳәан аплощадка аҟаҵара, дара рҟазара иҳарбарц. Иахьатәи ацәыргақәҵа аартра Арсоу изыҳәан раԥхьатәи ицәыргақәҵоуп. Уи ҳара ҳзыҳәан даара аҵак ду амоуп. Асахьаҭыхҩы қәыԥш раԥхьатәи хаҭалатәи ицәыргақәҵа ихы алаирхәеит асахьаҭыхҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет адекан Нугзар Лагәыа. Иара арԥыс дихцәажәо иазгәеиҭеит, аҟыбаҩ бзиа змоу, заԥхьаҟа аихьӡара дуқәа ззыԥшу аӡә шиакәу. Иахьа аҿарацәа, асахьаҭыхыҩцәа абри аҿыханҵа ахырхарҭала аус зуа, рганахьала иаарылукааша асахьаҭыхҩы. Ари раԥхьаӡатәи аушьҭымҭацәа роуп Аԥсуа ҳәынҭқарра ауниверситет алшарала. Раԥхьа иҳадаҳкылаз агәыԥ аҿы аҵара зҵоз дреиуоуп иара. Дара хыԥхьаӡарала абарҭ еицалгаз аҿыханҵаҩцәа 13-ҩык ыҟоуп. Рызегьы еиуеиԥшны аус руеит. Иара дыԥшаауеит, иԥшаауа, иҵауланы ихәыцуа, философиалагьы ииашаны ишьақәзыргыло зусумҭақәа, аҵара бзиаӡаны изҵоз аҵаҩцәа дреиуоуп иара. Иара дагьскульпторуп. Аҟәатәи асахьаҭыхра училищеҿы аскульптура далганоуп ауниверситет аҿы аҿыханҵа анааҳарт дышҭалаз. Уи даналга, уажәы еиҭа афакультет аҿы иааҳартыз аскульптура раԥхьаӡа акәны убригьы гәыԥк ҳадаҳкылеит. Убраҟагьы аҵара иҵоит иара, еиҭа дыстудентуп макьана. Арсоу иахьа асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа инарылукааша дреиуоуп. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет даушьҭымҭоуп. Иҟазара злалукааша рацәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы асахьаҭыхраҿы аԥштәы пластикатә бызшәала ацәажәара. Аколорист уҳәа иреиӷьӡоу ахырхарҭақәа рыла аус зуа аҟазацәа рышьҭра ҭхуп ҳәа азгәеиҭеит Нугзар Лагәыа. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит лаҵара 13-нӡа. Анаҩс Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки акультура усутә платформа «Гәымеи» русеицурала ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы еиҿкаан арт-резиденциа «Гәыма» апроект. Иқәыԥшу асахьаҭыхыҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, апоетцәа, афотоҭыхыҩцәа, арежиссиорцәа уҳәа аҿар русумҭақәа ахьцәырыргаша аҭыԥ еиҿкаауп. Амза иалагӡаны есыҽны ацәыргақәҵақәа, аҟаза иклассқәа, аконцертқәа, акиносахьақәа рахәаԥшра мҩаԥыргалоит аҿар. Милада Ԥарлеԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.